Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 16 Zanvye. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Lazans Proteksyon Sosyal i konfirmen ki pansyon pe antre lo kont bann nouvo pansyonner. Minis pour Ledikasyon i zwenn bann direktris ek direkter lekol pour pas son mesaz pour sa nouvo lannen skoler. Nesesite pour respekte lareg ek regilasyon lekol i parmi bann pwen ki'n ganny diskite. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in vizit Youth Hostel Anse Royale pour idantifye sipor neseser avan larantre lekol. Departman Lekonomi Ble ek son partner kle in sansibiliz manm piblik lo lenportans trete biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, BBNJ, atraver en legzibisyon. Nou pas aprezan lo bann detay. Swivan serten konplent konmkwa ki bann pansyonner pa ankor ganny zot pansyon retret avek Lazans Proteksyon Sosyal e lezot sa logmantasyon 800 roupi, sa lazans ansanm avek minister responsab pour finans in konfirmen ki sa larzan i anefe pe antre dan bann kont. Zot in toudmenm anonse ki pe annan serten retar vi nesesite pour pas lo tou dokimantasyon e sa gran kantite laplikasyon en sel kou. Lazans Proteksyon Sosyal ek Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman i dir ki peyman pe ganny fer menm si pe annan retar. Parmi bann lanons ki Prezidan Patrick Herminie ti fer devan Lasanble an Novanm 2025, ti annan logmantasyon dan pansyon ki bann retrete i gannyen avek Lazans Proteksyon Sosyal e osi rediksyon dan laz pour sa pansyon sorti 65 an pour vin 63 an. Sa ti sipoze pran lefe apartir premye mwan sa lannen 2026. Swivan serten konplent konmkwa ki bann pansyonner pa pe vwar sa peyman zot pansyon retret avek Lazans Proteksyon Sosyal e menm serten sa logmantasyon, sa lazans ansanm avek minister responsab pour finans in konfirmen ki sa larzan i anefe pe antre dan bann kont. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman, Patrick Payet, i dir ki peyman pe ganny fer menm si i pe annan serten retar. Vwar ki annan apepre 1100 resipyan adisyonnel ki'n fer zot aplikasyon depi ler nou'n, ASP in al lo medya, nou'n war sa lakantite ki'n fer bann nouvo aplikasyon. Me dan sa 1100, i annan 400 aplikasyon ki'n fini ganny process, so zot in fini ganny zot larzan apartir yer zot osi dan sa batch 11,349. I annan 100 ki Trezor pe process li osi. Me sa balans, nou ekspekte ki avan Zanvye konplete, nou pou'n fini disburse bann lezot. Parey zot okouran ki mannyer Trezor i marse li, i annan son payroll ki i fermen. Me selman akoz lakantite ki'n vini pandan sa mwan akoz laz retret pour benefis sekirite sosyal in desann, li definitivman nou pou fer bann special sirkonstans ki nou pou donn bann staff adisyonnel pour fer sir ki zot process sa bann payroll avan Zanvye konplete. Dapre bann sif Minister Finans, i annan 1534 dimoun ki annan plis ki 64 an e 1435 ki ekspekte ganny zot 63 an okour sa lannen, en total 2969 ki kapab antre dan sistenm Lazans Proteksyon Sosyal. E la gouvernman in bidzet en sonm 300 milyon roupi pour sa. Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Roma Edmond, in dir ki pour okenn dimoun ki par lao 63 an e ki pa ti ankor ganny sa pansyon sekirite sosyal, zot bezwen anrezistre avek Lazans Proteksyon Sosyal. Dimoun 63 i fer laplikasyon, i vin kot Lazans Proteksyon Sosyal, i anmenn son bann dokiman neseser ki'n ganny preskri dan lalwa. So, i fer, i vini, i anrezistre, e nou anndan, administrativman, nou annan en process ki nou bezwen go through, kot nou bezwen verifye serten lenformasyon avek bann lezot lazans. E sa i pran en pti pe letan pour fer sa process avan ki i ganny met lo payroll, ki sa dimoun pou kapab ganny son lasistans, benefis ki in qualify. Lazans Proteksyon Sosyal i averti piblik ki sa prosesis lanrezistreman i enportan e neseser pour okenn dimoun ganny okenn lasistans avek sa lazans. I osi bon note ki pou napa okenn back pay pour bann dimoun ki anrezistre pli tar ki zot sipoze. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ansanm avek son delegasyon, in rankontre avek tou bann direkter lekol pour pas son mesaz pour sa nouvo lannen skoler. Minis in fer rapel responsabilite Minister Ledikasyon avek lentansyon pour donn tou etidyan pli meyer ki minister i kapab ofer. In fer sorti ki pour Minister Ledikasyon kapab akonpli son misyon, se atraver bann lareg ek bann regilasyon dan lekol ki devret ganny respekte a tou pri. Bann zanfan ki antre dan nou lekol, i bezwen konpran pour dir dan nenport ki lenstitisyon dan lemonn, kot ou ale, i annan lareg, i annan regilasyon. Nou, nou'n pran en desizyon. Nou anvi nou lekol i en lekol sen, en lekol kot manrmay i safe, teachers i safe, e i en lanvironnman prop, lanvironnman trankil pour nou bann zanfan kapab aprann. E enn bann desizyon, se fer sir ki tou zanfan i ganny konpran e tou paran i ganny konpran ki lareg pou bezwen ganny respekte. E enn bann lareg ki nou'n koz lo la, se grooming. Nou, nou anvi war nou bann zanfan prop, very tidy, ok, e pe fer sir ki zot pe respekte tou bann lalwa disiplin. E bann zanfan pou bezwen abide par sa lareg parmi bann lezot. An plis ki sa, ki nou pe fer, nou pe revwar, in fact, sa code of conduct, ok, pour nou fer li vin pli solid ankor, pour fer sir ki nou lanvironnman lekol, demen letan ou zwenn en paran la, olye ki pe koz ek ou, pe dir, be bann zanfan ti pe fer sa, bann zanfan ti pe lager, i dir ou, non, mon zanfan pe aprann. I dir ou lekol i prop. I dir ou lareg pe ganny respekte. E si nou kontan nou zanfan, si nou kontan nou pei, nou pa kapab demann mwens ki sa. Se sa ki nou bezwen demande avek sa lenstitisyon ki nou, nou pey nou taks e zot servi nou larzan pour donn nou zanfan sa ledikasyon. Mon war lo medya sosyal, kot i konsern bann garson avan antre lekol bezwen al koup seve. So nou ti pe koz en pti pe lo la. So bann garson bezwen fer sir napa sa bann seve ponpon, etsetera, pour konmans sa term lekol la. Yes, yes. Miss, nou bezwen, mon repete, nou bezwen konpran en keksoz. Premye keksoz, ou antre dan en lenstitisyon, i annan lareg, i annan regilasyon. Sa lenstitisyon i set son lareg, i set son regilasyon, e ou bezwen abide par sa lareg e sa regilasyon. Nou bezwen mazinen ki nou pe fer, nou pe prepar nou bann zanfan pour fitir e pour lavenir demen. Now, nou bezwen bann zanfan disiplinen, nou bezwen bann zanfan rezilyan. Nou bezwen bann zanfan ki konpran ki demen letan i al dan lemonn travay la, partou kot i ale, ler i annan lareg, i bezwen respekte lareg. Si nou les nou zanfan lese fer, lekol pe fail omwen lo en keksoz. Zot pe fail pour fer zanfan konpran e realize pour dir rules i la to be respected. E nou sa lenstitisyon ki devret pe enstil sa dan zanfan an premye. Lendi i larantre lekol e parey labitid, bann zanfan, ansenyan e paran pe fer preparasyon pour larantre lekol pour sa nouvo lannen. Nou lekip SBC ti fer en pti letour anvil e dan serten lekol pour vwar ki mannyer bann zanfan e ansenyan pe prepare pour zot larantre. Kot lekol Perseverance Primer, bann ansenyan ti pe donn report ek paran e serten paran ti osi akonpannyen avek zot zanfan. Anmenmtan, bann ansenyan ti pe netway zot laklas e met bann poster pour akeyir bann zanfan. Nou'n zwenn nou bann ansenyan, nou'n entrodwir bann nouvo staff, kot bann paran pe vin sers report e zot pe vwar teacher en pti pe, pe koz en pti pe ki mannyer bann zanfan in travay. Nou annan nouvo ansenyan, e nou annan nou nouvo deputy, akoz nou ti napa last year for studies. So la nou byen kontan, nou ganny nou nouvo deputy for studies. I annan teachers osi ki'n ale, ki'n kit nou, ki'n transfer. Bann teachers in ganny loportinite actually pour zot konmans aranz zot laklas. I annan ki'n fini an ord, i annan ki ankor pe aranze. So, by Lendi, tou keksoz pou dan lord, pare pour nou akeyir nou bann zanfan. Pa bliye osi asire ki lakour lekol i reste prop e an ord. Kot lekol primer Plaisance, direktris sa lekol i dir ki zot pe prepar laklas e osi klasifikasyon zanfan dan diferan laklas. Bann ansenyan pe konmans prepar zot bann laklas, nou pe konmans prepar bann lalis, e nou pe osi fer lalis, akoz tou le lannen nou annan bann promosyon, ki bann zanfan i sorti dan en laklas, bann ki'n travay pli byen pour mont dan en lot laklas, e bann ki pa'n travay byen, zot pou ganny demosyon pour zot al dan en lot laklas. Sa i lo kote bann zanfan ki ava antre semenn prosenn. Pa zis ansenyan ki pe fer preparasyon pour larantre lekol, paran ek zanfan osi pe prepar zot. I annan laboutik ki pe vann materyo edikasyonnel, tel ki bolpenn, kaye, sak, kalkilater e lezot. Kot GMA Supply Mont Fleuri, ti annan en gran nonm zanfan ek adilt pe aste sa ki zot bezwen. Cosmic Book anvil osi ti annan en gran nonm paran e zanfan pe aste materyo lekol. Kot batiman Sainte Claire, dan Bel Age Boutique, i annan liniform ki an vant pour lekol primer ek segonder. E la osi, ti annan bann zanfan ki ti pe sey zot liniform. Dezyenm trimes lannen pase, Minister Ledikasyon in sanz polisi lo koup seve pour bann garson. Zot kapab fer bann style, me selman fodre ki zot seve i annord. Al's Barber Shop i en landrwa ki koup seve e osi akeyir bann zanfan. Marmay konmela i kontan zis bann fade, bann zafer. Zot pa tro tro kontan koup seve bann marmay konmela. Zot le bann pti fade, look smart, wa. Selman mon kontan zot pli bon, zot koup zot seve normal pour zot al lekol. Bonpe marmay pe kit seve long konmela, marmay pa le koup seve konmela. Nou lekip ti osi pas kot City Cut Barber Shop e la osi ti annan plizyer garson pe koup seve. Me personn pa'n le koz avek nou devan kamera. Toudmenm, barbye in fer resorti ki bann garson i le fer bann style dan zot seve konmela. Larantre lekol i Lendi pour zanfan lakres, P2 ziska P6, e osi S1. Lezot zanfan pou antre lekol Mardi. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ansanm avek son delegasyon, in fer en vizit kot Youth Hostel Anse Royale yer apremidi. Bi sa vizit se pour konn bann sipor ki sa fasilite i bezwen, sirtou avek larantre lekol ki pe aprose. Pandan son vizit, minis ek son delegasyon in fer letour dan bann lasanm rezidansyel osi byen ki lezot lasal tel ki lakwizin, lasanm ben ek lezot fasilite dan zalantour. Zis avan sa vizit, Minis Pierre ek son delegasyon ti fer en rankont avek travayer Youth Hostel Anse Royale. E pandan sa rankont, bann travayer in partaz bann defi ki zot fer fas avek, osi byen ki sipor ki zot krwar i neseser pour asire ki bann etidyan ki servi sa fasilite rezidansyel i ganny byen akeyir dan bon kondisyon. I annan keksoz ki'n ganny fer dan lepase, me selman still i annan keksoz ankor ki reste pour ganny fer. Akoz we've got a list of bann keksoz ki nou anvi ganny fer pour fer ki keksoz i kapab meyer. En fakter ki anpes nou kapab avanse nou, se sa fakter finansyel. Akoz nou konnen pour dir sa bidze ki nou gannyen pour nou operate avek, i pa zanmen lo sa nivo. Si mon pou break li down, i annan premyerman utilities, elektrisite, delo, nou konnen pour dir in monte. E over sa bann lannen ki'n pase, nou pa'n zanmen ganny okenn siplemanter pour kapab dir, be sa pour meet delo ek elektrisite. Nou bezwen toultan pe refer kot Minister Ledikasyon, demann pour donn, pour nou kapab ganny en pe larzan an plis pour nou kapab, pour PUC pa vin koup nou delo, koup nou kouran. Dezyenmman, mon pa zanmen satisfe avek nivo oubyen lakantite finansman ki mon annan pour maintenance, akoz ou kapab mazinen, landrwa pe vyeyi, toulezour i demann fer en pti keksoz par isi par la. Trwazyenmman, nou konnen pour dir nou pe ankadre en group zenn, e zenn i lafors, the strong group of the society, parey nou dir, zot toultan bezwen annan serten keksoz an plis, e dan domenn divertisman, zot bann aktivite, etsetera. Mon krwar la nou annan en mank. E apre osi, fasilite pour zot kapab annan bann, en landrwa rekreasyonnel, edikasyonnel, kot zot kapab gather pour kapab fer sa bann fonksyon. Minis David Pierre in fer resorti ki Youth Hostel i zwe en rol tre enportan pour soutenir bann etidyan ki oblize reste lwen avek zot fanmir afen kapab ganny akse avek ledikasyon, e in asir bann travayer sa fasilite rezidansyel ki son minister pou anport son sipor neseser pour ki bann etidyan i benefisye. I annan serten demann materyel, par egzanp, ki nou pou travay lo la. I annan serten demann pour improve lakantite marmay ki nou kapab intake. Nou'n fini konnen ki sa travay ki annan pour fer, pour fer sir ki nou annan lespas pour met sa intake marmay ki pe vini la. Lo la nou pa trakase, nou konfidan, nou'n take the bull by the horn, nou pe fer sa travay e nou pou reisi. I annan konsern bann travayer ki zot in met devan, ki si nou ekoute, nou sey nou very best pour nou reponn a sa bann konsern, nou konnen i pou bann incentives e i pou bann lankourazman ki nou pou donn zot, pour zot kapab kontinyen fer sa travay ki zot in fer, most of them over the years, dan en fason pli efektiv posib. Youth Hostel i annan kapasite pour pran 192 etidyan e pour le moman i annan 176 etidyan ki pe reste kot sa fasilite rezidansyel e en total 12 travayer. Larepiblik Dokter Patrick Herminie in koz lo nesesite pour kominote enternasyonal pran aksyon pour protez pli byen bann resours delo ek losean. Dokter Herminie ti pe koz lo lasemenn soutenabilite, kot lasemenn soutenabilite, pardon, 2026 an Abu Dhabi, Lemira Arab Ini. Konman envite prensipal kot sa rankont, Prezidan Herminie ti demann bann gouvernman, envestiser ek inovater pour travay ansanm pour adres sa kestyon sanzman klima e ranforsi sitiasyon delo ek losean. I ti dir ki delo i enn bann resours pli enportan ki pe ganny pli menase dan lemonn. Prezidan ti fer resorti zefor Sesel dan aksyon klimatik, enkli protez plis ki 30% son losean e amelyor lapes soutenab e proteksyon lakot. I ti osi fer referans avek lasesres resan Sesel konman en rapel bann lyen ant sanzman klima, sekirite delo e lasante losean. For Seychelles, a small island developing state whose territory is predominantly ocean, this perspective is not theoretical. It reflects our daily reality. Our economy, our infrastructure, our food systems, and our communities are shaped by the close interaction between land, water, and sea. Any disruption along this continuum affects the different aspects of our development. For many years, Seychelles has and continues to pursue the blue economy as an integrated national development pathway rather than as a standalone sector through the implementation of our Seychelles Blue Economy Strategic Policy Framework and Roadmap. This approach is based on a simple principle. Long-term socio-economic resilience depends on healthy ecosystems, and environmental protection must go hand in hand with inclusive growth and viable livelihoods. This vision is embedded in our national planning framework and has guided reforms across fisheries, tourism, conservation, and ocean governance. Our experience has shown that when freshwater and marine systems are managed in isolation, resilience is weakened. When they are managed together, supported by science, sound governance, and long-term planning, they contribute to stability and sustainable development. This understanding is driving Seychelles to invest in integrated, cross-sectoral approaches that bridge land and sea. Bann etidyan in ozordi ganny rezilta legzanmen IGCSE ki zot ti fer lannen pase. Lekip SBC ti pas dan detrwa lekol segonder ki nou ti ganny lotorizasyon. Dan tou le trwa lekol, mazorite etidyan i satisfe avek zot rezilta. Kot lekol segonder Mont Fleuri, Electra Chetty, ki ti'n vin avek son papa, in fer Angle konman dezyenm langaz, lenformasyon kominikasyon, fizik, biyolozi, chemistry e matematik. So far, mon actually satisfe ek mon rezilta, mon pa'n ekspekte mon pou ganny sa bann pwen, selman mon actually ankor dan sok, selman so far mon ok avek actually. Wi. Apre tou sa bann study ki mon'n study, sleepless nights, it was so far good. Yeah, sa ki mon'n travay pour ariv sa level, mon kontan. Dan laliny deor, ti annan detrwa etidyan ki ti'n vin sez zot rezilta. Christian Cafrine, li, i anvi vin en zofisye lapolis. mon war li i bon, e mon kontan ki mon kapab fer li. E la mon pe esper ki rezilta kot lekol i sorti. Ou'n fer DELF osi, ki mannyer ou pe get ou rezilta DELF? Mon war li bon osi. Kanta Daniel Cesar, ki son swe se pour li al kontinyen son letid kot lekol Maritim, ti en pe eksite. Daniel, nou vwar ou dan laliny, byen bomaten, ou'n pare pour vin sers ou rezilta, ki ou pe ekspekte? Wi, mon pe ekspekte gannyen pour mon lepos segonder ki mon pe swazir pour Maritim, hopefully dan lagras Zezi mon ganny li. E ou bann rezilta, ki mannyer ou pe mazinen? Mon rezilta manke, mon krwar mon pou gannyen. Mon pou fer li byen trwa enn la. Akoz mon pwen for i lo maths. Lo pwen for, mon pe priye pour maths. Mon pou gannyen. Sa maths ki ou ti pe esper sa rezilta? Well, mon maths, i pa'n go as planned, selman mon esper pos segonder pour konnen. Sa lekol i dir ki zot pa ankor ganny letan pour pas lo bann rezilta pour fer en analiz. Anviron 80 etidyan in fer legzanmen IGCSE kot lekol segonder English River. Deputy Head Teacher of Studies, Mariana Payet, i dir ki zot satisfe avek rezilta, sirtou bann size lasyans. IGCSE, nou satisfe, nou satisfe an zeneral. Selman, parey nou annan de trwa zanfan spesifik, nou ti ekspekte fer en pti pe pli byen. Me selman still, rezilta i akseptab, nou satisfe. E nou konnen i annan bann size ki zanfan pa tro kontan, parey chemistry, biology, science, an zeneral, en pti pe ki mannyer zot in fer la? Chemistry pour sa lannen, nou tou nou bann manrmay ti fer IGCSE, e nou satisfe akoz tou nou manrmay in pas, zot pa'n pas ek bann A and Bs, me selman zot tou zot in pas. At least ek C an desandan, so nou vreman satisfe pour sa premye lannen ki nou napa national knowledge IGCSE pour chemistry. Angle pa'n mal. Eksepsyonnel ki annan pour Angle, sa S4 batch ki'n fer Angle extended. Zot tou zot in ganny A stars and A and B. So sa i vreman, vreman bon. Apre, size ki nou ti ekspekte manrmay fer en pe pli byen, DT. Manrmay abitye fer ekstrememan byen. Zot in fer byen, zot, me selman i annan de manrmay nou ti ekspekte bann A's, nou pa'n ganny bokou. So sa i en pti pe. Satisfezan i fason ki Deputy Head Teacher for Studies, Erina Rose, i dekrir bann rezilta ki bann etidyan in gannyen. Sa i dan en group 75 etidyan S5 ki'n fer zot legzanmen dan diferan size. Petet akoz nou konn sa kalite, bann kalite manrmay ki nou ti annan, zot abilite, nou satisfe avek rezilta. Lo kote poursantaz stat osi, nou travay lo la, parey ki Minister i demande. Nou pa ankor fer final, selman ler mon gete, mon kapab dir nou 60% manrmay in ganny stat osi. Bann etidyan in fer Angle konman en premye e dezyenm langaz, Arts and Design, Fizik, Chemistry, Biolozi, Design Technology, Franse DELF, Zeografi, Listwar, Lenformasyon Teknolozi e Matematik. Konman en lekol, Praslin Segonder in fer byen lo nivo legzanmen IGCSE ek DELF Franse. Menm si bann etidyan pa'n vin avek bokou A star, bokou plis etidyan in pas plizyer size e sa i ogmant zot sans pour ganny sa lenstitisyon pos-segonder ki zot ti a kontan fer. Pandan lannen 2025, lekol Praslin Segonder in travay lo ankouraz bann etidyan lekol pour donn en meyer performans endividyel. E lekol i santi zot in atenn sa bi. An tou, lekol ti anrezistre pour fer 305 size IGCSE ek DELF Franse. En etidyan ki'n fer set size ladan i Said Lesperance. I le sel etidyan Praslin Segonder ki'n ganny en A star. Said, en ansyen Speaker Lasanble Zenn, ti Head Boy lekol pour 2025. I dir depi primer in aprann balans son letid akademik ek lezot aktivite. Mon santi mon fyer akoz mon satisfe avek mon rezilta, akoz 5 an dan lekol Praslin Segonder pa'n aprann nanryen. Mon travay vreman dir e mon reste pre avek tou mon teachers, e sa i montre ou devret reste konekte e reste motive anver ou letid, e mon le remersye Bondye premyerman ki'n ed mon achieve sa rezilta. E dezyenmman, mon fanmir, mon manman ki'n toultan la dan mon kote, e tou teachers e tou dimoun ki'n ed mon de fason ou lot. Dan sa 305 lanrezistreman legzanmen IGCSE ek DELF Franse, ki lekol segonder Praslin in fer, selman detrwa ki'n fail. Sa i fer ki plis etidyan pou ganny sans antre dan sa lenstitisyon ki zot in swazir oubyen fer sa size ki zot anvi fer sa lannen. Dan 305 nou annan nou 12 failure, me selman i across diferan size. Toultan nou dir sa, nou dir, be si nou met marmay ki nou war nou napa en failure, savedir nou pa'n exhaust nou lalis pour donn tou marmay sa loportinite pour kapab fer IGCSE. Letan nou ganny en failure, savedir tou bann marmay ki sipoze ganny en sertifika, nou'n asire nou'n fer zot ganny en sertifika. Report lannen pase, nou ti annan apepre trwa a kat marmay ki'n fer excellent to very good results. Me apre nou ti war lezot en pe, pa ti fail, me selman ti en pe drag. Me la nou war, as a cohort, group in pli byen performe as a group e pli gran lanrezistreman ki nou'n fer. I fer 2 an la depi ki lekol segonder Praslin pe ankouraz bann etidyan S4 e osi S3 pour fer IGCSE. An 2024, i ti annan 11 etidyan S4 e pour sa lannen ki'n pase, 2025, 18 etidyan S4 in fer IGCSE. Avek sa metod, lekol pe vwar plis etidyan pe perform pli byen, sirtou avek bann size parey matematik. Nou ti fer li lannen pase avek 11 marmay, e la sa lannen nou annan 17 marmay, 17 a 18 marmay ki pe fer sa. E lide deryer sa se pour nou ganny plis marmay pour fer extended maths dan S5. E sa lannen in montre ki rezilta, nou osi ganny rezilta, e nou bann marmay extended in fer vreman byen sa lannen. E tou sa la ki nou pe esey fer, nou pe esey increase nou bann enrollment. Be parey, menm pour Angle, nou increase nou enrollment, tou sa la baze lo nou vizyon nou lekol, leave no child behind, develop the full potential of students. De etidyan ki'n konmans fer IGCSE depi ler zot ti dan S4, i Liza ek Oriana, zot de bon zanmi ki'n ganny menm grad pour IGCSE ek DELF Franse. Zot in ganny 4 B, 2 C pour IGCSE e B pour DELF Franse. Mon ti per, mon pa ti konnen si mon pou ganny rezilta koumsa. Mon ti, mon satisfe, mon pa ti ekspekte. Pa ti konfidan, me selman mon ti eksite pour mon konnen mannyer mon fer, mannyer mon rezilta i ete. Nou letan nou ti fer group call, apre nou study lekol ansanm, ler nou zwenn kanmarad. Zot santi sa in ede pour ki zot toulede zot kapab fer byen? Wi. Mwan mon'n apply lekol SBSA, mon fer accounts. Mwan mon'n apply NIHSS, mon fer nursing. En gran remersiman tou mon bann teachers ki'n devoue pour bann marmay, paran ki'n donn zot sipor, e osi nou bann partners ki'n toultan deryer nou. Se semenn prosenn ki Sef Ziz Ronnie Govinden pou donn son desizyon lo si pou anvoy sa ka zarm ek prevansyon terorizm pour pli tar. Sa i en demann ladefans pour ki sa ka i ganny anvoye pour esper rezilta sa komisyon lanket dan lenportasyon zarm apre an 2000. Bomaten, prosekisyon, Komisyon Antikoripsyon, ACCS, ek ladefans in prezant zot largiman akoz sa ka zarm i devret ganny anvoye ou non. ACCS in antre dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm akoz i dir ki si sa ka i ganny anvoye, i afekte son prop ka, sa ka disparisyon 50 milyon dolar. Departman Lekonomi Ble in organiz en legzibisyon pour sansibiliz son bann partner kle e manm piblik an zeneral lo lenportans trete biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, ouswa BBNJ. Sa legzibisyon ti fer bomaten kot Mize Listwar Nasyonal avek partisipasyon serten son bann partner. Sa legzibisyon i montre bann diferan letap ki Sesel in fer dan devlopman, adopsyon e ratifikasyon trete biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, BBNJ. Sa i enkli bann negosyasyon enternasyonal depi 2018 e osi bann latelye ki'n fer lokalman pour konservasyon e litilizasyon soutenab biodiversite maren dan Otmer. Sa legzibisyon i annan partisipasyon seksyon biodiversite e konservasyon e osi biznes Sea Treasure ek Brikole ki resikle bann salte tel ki plastik. Sa de biznes ti pe montre plizyer materyo ki zot fer an servan materyo resikle. In osi annan partisipasyon Lafors Defans ki pou zwe en rol kle pour lenplimantasyon sa trete. Nou rol se prensipalman se pour vwar konman nou kapab enplimant sa konvansyon ki Sesel in sinyen. Nou pou diskite avek Lekonomi Ble ki mannyer nou kapab ranforsi sa konvansyon an deor nou bann zone zirisdiksyon. Deza pe fer sirveyans menm an deor nou bann zone ki nou annan zirisdiksyon ladan, ki nou EEZ e nou continental shelf. E alors, nou pou zis enplimant sa ki nou pe fer en pti pe plis an deor, tout an regardan ki sa lalwa, sa konvansyon i dir, ki nou rol ladan. Bi prensipal sa legzibisyon i pou sansibiliz piblik lo lenportans sa trete. Nou pe konsantre en pe lo kisisa sa trete, ki mannyer pou benefisye Sesel, ki bann loportinite i egziste anba sa trete pour nou bann dimoun, pour nou bann syantis, pour nou bann zenn. Dan la ki nou'n ratifye sa trete, ki bann louvraz ki reste pour nou fer, par egzanp, la nou pe al fokis en kantite lo lenplimantasyon. Nou anvi tou dimoun i rekonnet valer ki losean i anmennen pour nou, pour nou lekonomi, pour livelihood nou bann dimoun, nou food security, me osi pour proteksyon biodiversite, akoz parey nou'n toultan fer resorti, i annan sa koneksyon ant sa ki arive lo lanmer, high seas, avek nou lanmer dan nou zirisdiksyon. Dan en seremoni avan louvertir legzibisyon, Sekreter Prensipal pour Departman Lekonomi Ble, Feliane Ernesta, ti soulinyen ki Departman Lekonomi Ble pou bezwen sipor partner kle pour son lenplimantasyon. The department's vision for BBNJ is centered on effective, inclusive, and well-coordinated implementation. We see the agreement not only as an international obligation, but as an opportunity to strengthen national capacity, support science and knowledge sharing, and foster collaboration across institutions and sectors. Implementation will require a whole-of-government and whole-of-society approach, and the department remains committed to facilitating this coordination. We recognize that for many stakeholders, BBNJ is still a relatively new and evolving framework. Departman Lekonomi Ble i ekspekte fer plis sansibilizasyon lo sa trete ki pou vin an fors demen, le 17 Zanvye. Under the sea, nobody beats us, fry us and eat us in fricassee. Lo kote spor, dan foutbol, lekip St Louis in bouz dan dezyenm round lakoup SFF Cup. Sa i vin apre ki yer, lo Stad Linite, sa lekip ti fer laviktwar ekrazan 10 lo 0 lo lekip sorti dan Lig One Rangers. Darrell Damou ti skor trwa fwa dan sa match. Pwen for sa rankont atraver reportaz Yuri Bika. Dan sa rankont, lekip St Louis ki zwe dan Absa Premier League ti pe rankontre lekip Rangers ki zwe de divizyon pli ba ki zot dan League One, dan sa match premye round SFF Cup. St Louis an blan ti ouver skor dan sa match dan 18yenm minit zwe, ler ki Dean Mote i aranz sa enn pour Charles Rakoto, ki li son shot i bat keeper Rashid Larry pour premye fwa dan sa match. Dan 22yenm minit zwe, St Louis pou fer skor vin 2 lo 0, ler ki Mote i skor. La gol ti konmans antre enn deryer lot, la avek bann cross dan kare par St Louis ti pe fer ditor Rangers, zis parey dan 29yenm minit zwe, cross Gervais Waive ti zis bon pour Imra ki fer konte avek latet. Ofansivman, Rangers ti napa nanryen pour fer, St Louis ti pe kontrol zwe konpletman. Dan 39yenm minit, Imra i aranz sa enn pour Timen, ki met boul dan file pour fer skor vin 4-0. En minit apre, Imra i santre pour Darrell Damou, ki skor avek latet li osi pour fer skor vin 5-0. Dan 40yenm minit zwe, Imra i war son shot zis an deor kare penalti fini dan file, e sa ti son dezyenm gol personnel dan sa match. 3 minit pli tar, Mote i santre pour Damou, ki skor son dezyenm gol dan sa match, pour fer sa premye lanmwatye fini 7 lo 0, byen pour lekip St Louis. St Louis ti'n fini asir kalifikasyon dan lot round, dan dezyenm lanmwatye ti zis pour vwar kantite gol zot ti pou kapab skor. Dan 53yenm minit, Damou i ganny boul avan keeper Larry e fer konte pour skor li 8-0. Dan 61yenm minit zwe, ranplasan Danger Baptiste i fer keeper Larry anmas boul deryer laliny gol pour en nevyenm fwa dan sa match. Me toudmenm, sa zenn lekip an oranz ti montre plis determinasyon dan zot fason zwe dan sa lanmwatye. St Louis li ti kontinyen pouse pour skor plis gol, la lesey avek latet par Damou i fini akote gol. Dan 86yenm minit zwe, Yohan Waive i ganny posesyon boul dan en bon pozisyon e i santre pour Den, ki skor pour fer sa match termin 10 lo 0 pour St Louis ki bat Rangers e zot bouz dan dezyenm round sa konpetisyon. Performans pa ti tro alaoter, me selman premye keksoz mon anvi remersi Rangers pour bann zenn marmay ki'n donn nou en pe rezistans, ki mon krwar si zot kontinyen ansanm, zot vin en bon lekip. Me mon krwar apre sa break, i en bon konmansman pour nou antre dan lig dezyenm round. Apre pour nou kontinyen dan sa knockout. Se al all out pour nou sey rod li en kou. Me mon krwar sa viktwar in donn konfidans bann zwer. Parey ou'n war nou'n donn bann lezot zwer sans. So mon krwar nou'n byen konmanse. Tou dimoun i konnen St Louis i en lekip ase tre o dan premye divizyon. Nou, nou fek konmanse 3 an pase. E nou pa dezapwente, nou'n vini, nou'n aplik sa ki coach in dir nou fer. E nou'n byen zwe dezyenm half, malgre bann zenn marmay in zwe ek lafreyer. Parey coach i dir nou, i la pour devlop nou. Mon krwar lot sezon nou fini, nou fer pli byen. Demen, bann aksyon foutbol dan kad Lakoup Federasyon i kontinyen lo progranm. Pou osi annan bann lezot spor lo progranm, annou konn bann lekip ki pou annan atraver fixtures. Dan foutbol, demen pou annan trwa match dan kad konpetisyon SFF Cup, apartir 2h15 apremidi, lo laplenn La Digue, Anse Réunion pou fer fas kont Tigers. 4h apremidi, lo Stad Linite, Pointe Larue Bazar Brothers pou zwe kont La Passe, e touzour lo Stad Linite, apartir 7h diswar, Mavericks pou fer fas kont Mont Buxton. Dan lig beach soccer, 4h30, Victoria City pou fer fas kont One Stone, e 5h45, MLUH pou fer fas kont Beach Boys. Sa de match pou zwe landrwa labitid, Beach Soccer Arena. Dan handball, demen pou annan trwa match lig, apartir midi, MF Storm pou fer fas kont Juniors, sa pou en match fanm, 1h30, Young Stars pou zwe kont Perseverance dan en match zonm, e 3h apremidi, dan en lot match zonm, PTL Boys pou fer fas kont Juventa Brothers. Sa trwa match handball pou zwe Palais des Sports. E se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten pour aswar. Mon remersi zot pour zot latansyon. Parey labitid, in en plezir pour mwan la avek zot. Pas en bonn sware e en bon wikenn.